just need to see you smile. I'm not gonna move from here tonight. El Morell. Vinga, va, som-hi! I am gonna stay here for a while. El Morell, comarca del Tarragonès. 3.811 habitants que tenen el privilegi de viure a prop del riu Francolí i encara més a prop de la indústria petroquímica. Aquí m'hi passaré 48 hores. I just wanna be with you. Let's go for a walk, and I will sing you a song. Don't want nobody to know, a stranger in my own town. Ai, escolteu, que m'han parlat d'un bitxo que es menja les avellanes, que són molt típiques, que es diu sausera capinya? Ai, escolteu, anem a preguntar-ho i que la gent amb les seves històries ens expliqui què és. Acompanyeu? Feels so good to have you back. I just wanna be with you. Oh, oh, oh. I just wanna be with you. Com es diu vos? Dos petonets? Ah, sí, dos integrats. Ai, que amable. Escolta, Lourdes, que tu n'has sentit mai a parlar de la sausera caipirinha? No, caipirinha no. Com que no? A mi m'havien dit això. Su no sé què. Su no sé què. Sí. Hosti, doncs hauré de seguir parlant amb la gent i que m'expliquin com es diu. Sí, segur. Doncs Lourdes, Vinga. un plaer de parlar amb vos. Your pretty eyes, I can see we have good vibes. Come and tell me if you don't think it's real. I must tell you how I feel. I just wanna be with you. Oh, oh, oh. I just wanna be with you. Let's go for a walk, and I will sing you a song. Don't want nobody to know, a stranger in my own town, alone on my own. Let's go for a walk, and I will sing you a song. Don't want nobody to know, a stranger in my own town, alone on my own. Aquí no en saben res de la sausera. I parlant de la sausera, anem a veure la fruitera. Bona tarda. Com us dieu, mos? Ana Maria. Que em podríeu donar unes avellanes, sisplau? Escolti, que en sabeu res de la sausera Famborinya? No sé molt poca cosa. Bueno, no us preocupeu, anirem a buscar altra gent. Que vagi bé. Escolta, maca, com et dius? Jana. Escolta, que tu saps alguna de la sausera mandarina? Sausera mandarina no. Nosaltres venem sucs de pinya. Sí, jo un suc de pinya, sisplau. Molt bé, moltes gràcies. De res, que vagi bé. Som-hi. Hòstia! Què és això?